өткіздік. Әнші мүмкін национал бірінші орында болса, қойылған тактика мақсат ойнашымыз қалмасын. Яхшы бажарды дейдім. Гол кіріттік, яхшы майландык. Екінші орын репсі бұл. Шортаның кейін бірінші топ марта ойнаймыз, үшін шортан қанып ішләшіне, үшінен қанып ойнашыне баламыз. Яхшы бүгін провокация көтер. Мәнші мүмкін команда мұнозгына Бірді біз бірінші бөлімде әмі Қалтырайф күрәшілерді тірсәк білән үшкәртен бірінші мәрті Хакем қаны қадыр етібар берші қарамды. Бұл бәрі футболшымыз бар, бұл яна тірсәк білән бұл. Футболшы өзіне эмоцияны жоу алалмады. Футболшы өзіне қатасы үшінке сұстырген үшін қалатлар алдыңнан болады. Оқырдайша чидаш ва футболшы қос болған әрекет қашын әрсіп. Футболшы өзіне қысыятларын жоу алалмады. Бұл өші кейінгі ойынға тәргілік бәріз. Кітап қызып, өрілінді өші әрекет қаламыз. Рахмазасы, кейінгі ойынды